Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den wega di hori dya a Sranan, den Inter-Guyanese Spelen, dan Sranan tron winiman a tapu ala sei. Nanga 50 punt dan Sranan abi na nomru wan presi. Nanga 40 punt dan Guyana abi a di fu tu presi. Nanga Fransei nanga 36 punt de a tapu a di fu dri presi. Den wega disi tapu sonde di don now baka. Den tapu en nanga ala opo-opo na ini Ismay van Wilgen Sporthal. Bidyoso fu kondre ben wani sabi wantu tori te wi e taki abra gron di Granlanti teki baka. Munde di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi info Bidyoso fu kondre taki den grontori den ben taki fu Nickerie, dan a ministri fu grontori teki a gron dati baka bika wan fowtu ben meki. A du fu a puru a ministri fu gronguda fersi kiri a gi fu a gron dati hori fu ondrosuku san na san. Ala disi psa munde di don now baka pe presidenti info Bidyoso fu kondre san e psa. NCCR, a orga di e seti sani te bruya de ini a kondre, bigin fu munde di psa de dati den teki den presi na ini a Matawai kontren fu seti sani. NCCR na wan wroko anu fu a moro bigi orga di e seti sani drape nownow de yepi sma puru dedeskin nanga luku fa sani e go. Ala sma e naki tranga nownow de ini a kontren dati fu gi yepi èn luku san na a tori di psa drape. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.